Léice trína Scoil álainn daoine Gach Dath Faoin Spéir an Téama bhír. Cuoin le bheith. Well, léirigh sé dúin go bhfuil muidir fad cosúil na chéile ach go muidir fad éagsúil chomá. Nach meach an dain an ládánach do meach muidir fad mar an ggéine. Tá mise chun clifa émart sa bhinneá. Tá muidir hol ag dul ar thoras trénach ar fad 3 uairach leig agus caihamid duine des na daoine tá leiciach ar mór do going seo a fiocha le coráiste trénach a rions ló. Ná dennig I dearmid, beidh sé bh rianta coráiste ló ar fad 3 uairach leig. Mar sin tá tú gira duine a fiocha a bheits simúl, go méid tú gira labhart sló. Nis, cén duine a beochá. Tá imreoir rugby saidúr, altra, faoilí linmh, mamó agus dásar gailach. Beidir go beocha mise an timreoir rugby. Is breálam rugby agus bhreálam beidir feabhsa chur mo chuid scinne, beidir go meoch an timreoir rugby an cúna nó nodanna a thuirtarm, bhreálam bheith níos láidir agus níos tapúlagus mar sin de. Nis, cén cuma atá ar an duine atá mochlig an amsa? Well, tá Brian O'Driscoll na mochligan agam. Ceapan go meoch sé ansimú labhart leis. Fhéachaimid céta an. Well, ní hinna bhí mochlig an amsa. Banna tá an a dúspára, cínta imrín mrá rugby, tá fear an iontach ag éire, ach a rud duine difriúla dochlig an áta. Well, mar a ecan sibhan sin, Buanchruthú a bhí ar bunagam, ghlach mé leis gur fear a bheachán, ach ní fear a bheán, ach ban. Mar sin, camid bheith cuairmach le Buanchruthú. Nis, peocha mé ceann eile. Beidir an dásar gailach. Smaoinigh ar dásar gailach bhfuil aithne goibhse orthu, nó air. Cén cuma tá orthu? Cé a chaitheann siad? Nis, fhéachaimid cén duine atá taobh den chárta. Nis, seo hí an dásar gailach. An buachal nó cálín a bhí dochlig an áta. Ará da a crackan difriúil ó da a crackan an chalín seo. Ará gúna difriúil artha. Ará Buanchruthú ar bon agata. Nis peocha mé duine gan eile. Altra. Smaoinigh ar nuair dearnach raibh altra ag tuairt airghaite san ospidéal nó áit ag mar sin. Cén cuma a bhí ar an duine sin? Smaoinigh ar altra beidir go leathanna gota ortha. Agus fhéachaimid bhfuil an duine seo cosú lob. Nis, fear atá an seo. Bíonn fear in an altrí go minic, ach beidir go mbíonn níos mó mrá ann ná mar bhíonn fear. An rá Buanchruthú ar siúla go an sin, ar ghlach tú leis gur ban a bheachán. Nis, féachaimid ar na cín eile inis go bhféachaimid cén cuma atá ar na daoine taobh na cártaí. Tá saidúr agan an seo. Cén cuma a bheith ar a saidúr? Nis, páistí, linmh, saidirí linmh atá sa fictúr seo, beidir gur ghlachtú leis go mbeadh gonaíach agus mar sin de, mamó. Cén cuma a bheith ar mamó? Nis, siad í mamó, tá sí an óg, breanú, agus faoilí linmh. Cén cuma a bheith ar a faoilí linmh? Nis, fear atá ina éilí linmh an seo agus é tuairt aire dus na páistí. Mar sin a fáistí. Bíonn lipéidí a choragaing ar ghuine nuair a bhíonn Buanchruthú ar bunaghaing. Nuair a éachaimid ar thréithe ghuine, ghlachan muid leis gúil ólas agan ortha. Buna ar an guma tá ortha, nó bunathe ar méid a chloisean muid fuatha. Caithimid bheith cuaireach mar sin nachhfuil sé sin a tarlú. Tá go leor tréithe difriúla agan ar fad, agus níor bháil linne go mbeadh brethúnas a dhéanamh orann de bhar da ar grachan nó ar goltúr nó ar thréamháin acab sin. Mar sin tá dúgus orn ar fad takeíocht a thuirt an chéad duine eile a bheicimid le cheall a dhéanamh air nó orthaí de bhar da a crackan nó an cuma isiciúla tá orthu nó de bhar aon tré eile. Cálam, cá leat.